Navê min Necah e, endama Saziya Malbatê Şehîda me, hevjîna şehîd im. Niha ji bo ev êrîşê ku tên ser Çiyayê Azad û ser gelê me tevayî, ser serokatiya me, yanî ev kompla navdewletî, ev êrîş hem li ser serokatiya me, hem li ser gelê me, Hetanî Rojava bi çetê xwe bi DAIŞ'ê xwe ve hatin ki îrada vî miletî vîna wî bişkînin û miletê me dagir bikin. Li vir bi ser neket, li Şingalê bi ser neket. Îro dixwaze li Çiyayê Azad, li gelek devera jî ev êrîş hatine kirin. Yanî dixwazin dewleta Tirk Bi hemê tanqê xwe û topê xwe bi teyarê xwe li ser miletê me, ser hevalê me êrîşa dike, hetanî sîlehê memnû tavêje. Yanî hedefê wî dixwaze gerîla tune bike, dixwaze milet tune bike. Ema dewleta Tirk dewletekî hov e. Dewletekî ne qanûna dizane, ne qorala dizane. Mesela qanûnê dinyayê hene, qanûnê însaniyetê hene, qanûnê misilmaniyê hene. Bi navê misilmantiyê de jina dikuje, kala dikuje, pîra dikuje, êrîşî goristana dike. Yanî dewleta Tirk dewletekî hov e yani. Yanî tu nizanê Em dewleta Tirk çi dixwaze? Em xwediyê vê axê ne, em xwediyê vî welatî ne. Me 11,000 şehîd danîne. Em ê axa xwe bi destê Tirkan bernadin û bi destê ti kesî de em bernadin. Ji bo wê jî îro bi heme Tanqê xwe bi teyarê xwe li çiyayê Medxê dixwaze gerîla tune bike. Ema bela zanibe Di Zapê jî di ser neket û di Avaşîn de jî ew nikare me tune bike. Nikare gerîlayê me tune bike. Em jî pişta şervanê xwe ne, em pişta serokê xwe ne, em girêdayê axa xwe ne. Em ê axa xwe bernedin, em ê çiyayê xwe bernedin û ev berxwedaniya ku hevalên me li Avaşîn û Zapê û li hemî çiyayê Şervanê me em wan pîroz dikin, em wan destek dikin û em dibêjin em pişta we ne. Ti quwet, ti hêz nikarin ne me û serokatiya me şerqut bike, ne me û şervanê me şerqut bike. Şervanê me ji bo zarê me ne. Me ti eskerê xwe bi meaşa û bi pera naniye. Zarokê me ne, namûsa me diparêzin, axa me diparêzin, welatê me diparêzin. Ji bo wê jî em şervanê xwe bi tenê nahêlin. Em dibêjin berxwedaniya we pîroz be û em li doza me yeke, em pişt we ne, em ê pişt we em venagerin, em ê jî ser piya bin. Em jî va êrîşê dewleta Tirk em ê nalet bikin û şermezar bikin. Got, Hetanî Ew serokatiya me jî em azad nekin, hetanî ku em ê welatê xwe rizgar nekin em ê şipiya bin. Em ê li pişta şervanê xwe bin, em ê li pişta eskerê xwe bin û em ji bo wan em ê çalakiya bikin, em ê li kolana bin. Em dîsa ji van dinyayê dikin yanî. Em van yê dinyayê dikin ev. Çavê xwe girtine ji rastiyê, ji neheqiyê, ji va êrîşa, dêmek ew jî şirîkê hev in. Îro ew ku destek nedin dewleta Tirk, dewleta Tirk bi serê xwe nikare bike. Ev jî ticarê şer in. Ew sîlah difiroşin, ew didin, ji bo wê jî dengê xwe nakin. Îsan tê şewitandin, îsan tê qetilkirin, tê perçekirin. Ema bêdengiya wan jî em dibêjin ew jî şirîkê Erdogan in. Êdî bes e. Êdî bes e bela guhdar bikin, bela çavê xwe vekin. Serokatiya me 23 sal, 23 salê xwe di hundirê zindanê de ye, ji bo biratiya gela, ji bo însaniyetê, ji bo demokrasiyê, ji bo wekhevî û edaletê dike. Ema Îro di hundirê zindanê de ye. Erdogan jî qetal'am hat ku mecazir hat ku demokrasî yanî em hinekî qanûna vê dinyayê nas bikin, fêm bikin. Kî ev ê got? Vê vê heqê vî mafî dide dewleta Tirk. Ev êrîşê xwe tîne ser me. Em ez bêjim xayatê dewleta Tirk beramberî Kurda û li beramberî gerîla dixwazin qirkirina Kurda bînin. Ji bo ku em nebin xwedî statû, xwedî maf, xwedî îrade. Tim mafê kesî li cem e tinê, ma erdê me yê, namûsa me yê, kerameta me neçûye êrîşî erdê xelkê nekiriye, me êrîşî malê kesî nekiriye. Me qetil'am û mecazir serê mileta naniye. Ne ji heqê me ye. Ema parastina rewa ji heqê me ye. Em ê xwe biparêzin. Li çiya be, li deşta be, di saheyê di karê siyasî de be, ew ji heqê me ye. Em ê parastina xwe rewa bikin û em ê nehêlin va êrîşana dewam bikin û dirêj bikin. Ev yek yanî dewleta Tirk ê belkî gotinekê Osman Baydemir heye ez tim dibêjim. Yanî tenê qirkirina Kurda heger em li serê hîvê jî çadirekî jî vekin wê qebûl neke. Ev dewleta Tirk vê yanî dixwaze Kurda tine bike û tê bîra min ji destpêka şoreşa PKK'ê digot saleke û meheke û û em ê wa tine bikin. Ema ew nikarin. Serokatiya me jî dan girtin ku em ê perçe bikin, serok û milet em ê ji hev dûr bikin, em ê em ê karibin tinebûna we bînin. Ema bela vêna nefikirin. Em serokê xwe girêdayîne bi fikir û felsefa Rêber Apo. Em perwerde bûne, em şagirtê Rêber Apo ne. Em ê serokatiya xwe jî biparêzin, em ê xaka xwe jî biparêzin, em ê eskerê xwe jî biparêzin. Ji bo wê jî em ê rûnenên wek jin, wek dayik, wek hevjîn em ê li ser piya bin û em ê mafê xwe biparêzin, serokatiya xwe biparêzin, em ê şervanê xwe biparêzin hetanî yek ji me hebe em ê dej şervanê xwe bernedin. Û bijî berxwedana gerîla, bijî berxwedana Serê çiya û bijî berxwedana hundirê zindana, em li pişta şervanê xwe ne, em pişta miletê xwe ne, bijî Rêber Apo, bijî Rêber Apo, bê Rêber Apo jiyan nabe. ولي الفخر بهذا العمل أم شهيد وزوجة شهيد زوجة شهيد أنا بنادي وبناشد الأخوة الأكراد بأن يكونوا صفا واحدا اتجاه العدو المهيمن على أرض كردستان. أقول لهم بأن يتكاتفوا مع بعضهم لا يتقاتلون، القتال يعني حرب الأخوة لصالح العدو. نحن ما نريد يعني أولادنا يلي على الجبال عم يناضلوا من أجل الحرية، من أجل الإنسانية، من أجل بذور الديمقراطية، من أجل الشعوب كلياتها عم يناضلوا، مو من أجل الشعب الكردي بس فقط، بس لأنه الشعب الكردي هو أكثر شيء مضطهد، بدنا نناضل من أجله، من أجل ينال حريته، وبعدين ننطلق للشعوب المضطهدة الأخرى. يعني ما رح نقعد مكتوفين الأيدي. ونحن بهالحركة هي حركة فلسفة القائد آبو بالأمة الديمقراطية لصالح الأمم كلياتها، لصالح الشعوب، لصالح، مشان هيك عم نشوفهم كلهم هن عم يتكاتفوا، ما عم يرضوا بالأمة الديمقراطية، لأن الأمة الديمقراطية وقت بتمشي بتتوسع، الدولة بتصغر. هون شو عم يعملوا؟ عم يضيقوا على الديمقراطية، عم يرفضوها، لأن ليس من مصلحة الدول لا الكبرى ولا دولة الجوار. بنشوف هون أردوغان ليش عم يحارب أو كل المكونات وبالأخص الشعب الكردي، لأن الشعب الكردي عنده ثقافة واسعة وتاريخ واسع. إذا انتشر التاريخ هذا بيضر مصالح العثمانيين الأتراك، وأردوغان هون بحربه على باشور وعلى الرفاق على جبال قنديل ولا زاب ولا آفاشين، هذا ما رح يأثر علينا، بيأثر عليه سلبا. نحن في جبال قنديل حماة جبال قنديل، حماة كردستان، حماة الشعب، يعني هن الملائكة، هن الصقور، هن الأسود، وملائكة بيناتنا كمان. يعني شو منا نحكي عن رفاقنا، أولادنا هن، هم أولادنا بعيوننا، ونحن مهما حاولوا كسر إرادة الشعب نحن مرتبطين مع القيادة. ونعم نقول نعم لقاداتنا السياسية والعسكرية، ونحن معهم إلى حتى النصر، نحن معهم. ومهما عمل أردوغان من قتل وتهجير وهاي، نحن شعارنا المقاومة، مقاومة شعارنا اللي طرحها مظلوم دوغان بالسجون، هذا شعارنا. نحن سنقاوم، سنعمل في كل المجالات السياسية الدبلوماسية ولا العسكرية ولا داخل كردستان، ونحن سنعمل حتى يتحقق النصر وحرية القائد آبو، لأن حرية القائد آبو هي من حريتنا، وعندما يكون هو حرا نحن أحرار. نحن في سجن الكبير، هو في سجن الصغير. نحن نعمل من أجل حرية القائد وحريتنا. عندما يكون القائد معنا يكون أفضل حياة. نعشق الحياة بالقائد آبو، ونعشق ولا نريد الحياة إلا مع القائد آبو. دام الحار للرفاق على الجبال، والسلام الحار من روج آفا حتى مريالي للقائد آبو، ونقول عاش القائد آبو، فكر القائد آبو. ناوی me Fadiya Süleyman ji gundê Nêfim. Ez jî hindamek saziya malbatê şehîdan. Ji ber ku kurê min şehîd e û kurê me gerîla ye. Wek em zanin ji vê şoreşa me Kurda ku dest pê kirî, ji mafê me yê, ji heqê me yê ku em çi bikin ji heqê me yê. Em jî wek hemû dewleta. Hemû dewlet, dewleta wa heyî xwe kamil kirine û heqê me dixwin. Heqê me dixwin. Em jî dibêjin, gerîlayê serê çiyê. Ji vir heya û silavê me li wa hene. Ew zarokê me ne, qetek ji kezeba me ne. Em ê jî piştgiriya wa bikin heta ku dilopek xwîna me hebe. Em ê bi dû şervanê xwe de bin, bi dû gerîlayê xwe de bin. Ev kesê ku mafê me dixwin kî ne, ev dewletê navnetewî ê ku li ser serê me kompla çê dikin. Kurd em jî mafê me wekê wayê. Dewleta Rûs, Amerîka hatine vê dekê ne ji kula çavê me reş ketin. Ew jî mafê me dixwin, heqê me dixwin. Bes em baweriya xwe bi wan nayînin, em baweriya xwe bi xwe tînin, bi şexsê xwe, bi xortê xwe, bi kurdê xwe em tînin. Ev êrişê li ser çayê azad, ev em jî wa şermezar dikin, ev kesê ku piştgiriya wa dikin û rêj wa vedikin. Gerek ew jî zanibin ku em Kurd mafê me heye, ew jî piştgiriya me bikin, ne piştgiriya vî dijminî bikin, ev dijminê xwînxwar. Wek ku em zanin ji xwe, yanî Erdogan gerek bifikir û gerek zanibe ku çilo di garê de şikest û tune bû, gerek zanibe û bisekine û bifikire ji xwe re, yanî gerîlayê me li ku bin wê bi ser kevin. Baweriya me wiha ye. Li ku bi wê gerîlayê me bi ser keve. Çilo digarê dişkest gerek paş divegere. Gava xwe ti carî pêş dinavêje û em Kurd çavê wan naşkên. Kurd xurt in, xwedî îdare ne, xwedî maf in, xwedî heq in. Bera baz zanibin ev dewletê navnetewî got heqê me heq e û em ji dû heqê xwe venagerin. Yanî bes e. Xwe kor dikin, xwe ker dikin, xwe lal dikin, xwe şaşo maşo dikin beş bo heqê me dixwin. Heqê me Kurda dixwin. Em vî qebûl nakin. Yanî zarokê me yê biçûçik û heta ê mezin û kal û pîr. Em giş li ser heqê xwe û mafê xwe disekinin. Nikarin heqê me bixwin. Bes ma yanî heya kengî? Em te'bî û me ked da û me şehîd da û me xwîn da û me can da ma ne bes in? Yanî gerek ji xwe re bifikir dibê misilmantî. Ka misilmantiya we? Wextê ku xwînê dirjînin û van zaroka û van dayika û van bava û van zaroka qetil dikin û wa bêmaf dikin, ka îsanetiya wan? Ekber dijmin ew in, zalim, kafir ew in. Bera zanibin ku em ti carî rûnanê. Yanî dayik kezeba me dilê me şewitî ye. Em rûnanê ser mafê xwe.